Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muúntu ar kissú hotá hoitó mone hoór. Zedún niki añár viewer ókkol asó, edúkkune fúniba, fúniyóre hók adde nahókore bec kom goríba. Arkanor zobinor mazé yiántu kessú kessú báiyainde hoódde, hóbor ókkol hoór, fúnir. Moundúr hárittún ziyán niki zin zin fara asé, fara íinoré kiliyar gorí uçí zaitogói hoiyé. Moge lorai goríbo buli endilla gorí order diyé buli hoór. Order fúniyóre añára Ruáingga musolman ziín niki foicá horí asé, don doulot, cúna candi, thiañ foicá asé de ítara kessú Rengunor ikká zargói foicá horí diyóre. Ar kessú Bangladecór mazé faraibólla kucíc ókkol goré, kintu Bangladecóttun uiththó noder, endilla hoódde fúna zar. Ziín niki gorib, ottór mousum asé, lori sori nofaredde, dinor gín dine goríyore hádde, ítara ki goríbo? Efarattu efarat, efarattu efarat, efarattu efarat. Endilla gorí gorí honóboitta decóre sibi dóri asé. Aññí e hotá hoóiddi, Busidongoré tobá goijjé dé hontú, éntun. Beggún zehón farattú neeli giyé goi, dhiyañóre mura golaiyé goi. Ó báiyain ókkol, onorá foicá ola ókkol, foicá ola ókkolore aññí hotá yián hoiyúm, onorá farattú nonelilé, decóttu honomikká nolorilé, nizor estánottún onorálla faida óibo falla. Onorár báiyain zodi mori faillé, onorá ká mori nofarór? Ar 10 bái zodi mori faillé, onorá ká mori nofarór? Onorá yó tarár fúañti thíyai zogói. Ek fúçar dua nizor estánottú loribólla kucíc ókkol nogoríba. Onoráre Allaye foicá horí don doulot ókkol diyé, onorár uzu aró 100 gorib gonda onorár uzu sairé. Zetaráttu asé, ítarare, ítara uitaráre modot goró, e thaimor mazé ziín niki háiloi nofarér ottór mout asín. Ham tuáñr eçé eddin goillé eddin hái faijjé. E gorib bái íbare onorá soó. Onorá ítarar usíla loiyóre, ítarar gura gura masum ókkolor usílaye onoráre hól goríbo, Allaye hefazot goríbo. E thaimor mazé zodi onorá zodi endilla ze niki háiloi nofarér, ítare tuáñttu asé dé éntu loiyóre borat gorí hába dé zodi óile, yián kal kiyamotor maçor mazé dhoóñr dhoóñr acór bonibó. Ó añáttu asé bóli aññí hálige añár bou fuain loi aññí háiyum. Endilla zodi óile, abar aññí zodi kiyamotor maçor mazé tíyai gilói, añálla uitará dóriyoré bisar dibou. Ibáttu edún foicá accíl dé, añáráre kessú no de, añárár decór mazé endilla Korballa moidan óil dé, añára zulúm háil dé, añáráre maijjíl dé, haiththíl dé, e thaim añáráre, añárár bou fuain nahái noloi mori zagói foijjé. Eén hoiyóre bisar dilé, ettomma tuáñlla ekkán bála ekkán fáisala nelibar thaimor mazé tuáñr uán eçe foóñsi zaigiyóre tuáñlla ódode hóraf fáisala neli zaibói. Toi yiánolla bóli aññí hoiyúm, añár baf báiyaindóre, añár Ruáingga zatoré, onorá ek fúça dá decór bútottu, decór baáttun, decór baáre ek fúça dá noloribá. Onorár fúañti ziín néki onorár báiyain, onorár aijja faijja, onorár zat, ziín néki hátiyar dóroiya laimmé, tarár fúañti saat do, taráre hána do, taráre bolano, tarár fúañti tará zendila gorér, endila ham ókkol tuáñra goró. Incálla añárár fara, añárár gór-duar honó kessú noóibo. Moge zendila néki húmki dibou douk, honó kessú gorí nofaribóu. Zodi aññí tuáñr zodi iman zodi mozbut tákile, honó hálotor mazé imandaróre kessú gorí nofaré. Añár imanor bútore zodi holok-molok óile mottor añáráre elai dhulai faribóu de. Ói falla, aññí mori zaiyum falla, añáre mari félibou falla, añáre fura di félibou falla, yián zodi añár bútore zodi holok-molok zodi óile, aññí honó hálotor mazé aññí tái nofaijjúm. Aññí ódode ziyót zaiyum, añár zodi moot ailé, aññí ziyót zaiyum, yían mazé, yían mora goi foribóu. Añár zodi háyat tákile, añáre yíanto mari nofaribóu, añár górot mari nofaribóu. Ekkán, onoráre ekkán wakiyar nang gorí ekkán hotá hoói. Honó ekkán farar mazé, honó ekkán decór mazé bor biyaram aiccé. Bor biyaram yián ek kunattú laiggé, tóile yían mazé manúic bicí hói-hóti ór. Íin dekíyore añár e kunattún aññí zodi lori zai, arekkán mazé lori zaigói, añár yían táibou yián hoiyóre. Aññí zodi yíanot gilé yíanot bor biyaram yián zaibou. Añáre zodi Allar hókum óile, añáre Alla baade honíkiye basai nofaribóu. Te hétolla hoóidde mor báiyain, yá yó mamla añárar decót Arkanor mazé soledde yían. Tó mamla soledde yían de, yían óile añáráttu ki gorá foribóu? Añáráttu mozbutor sáte, añárár fúañti zehón sáat dóiya asé, añárár fúañti zehón hátiyar dóroiya asé, añárár fúañti zehón hátiyaror thala asé, añára hátiyaror giya uggúa thani loi tarár fúañti tíai zaigói. Añárár bou fuaindór, añárár maa boinaindór zodi ijjot zodi basaitó mone hoilé, añárár ijjotín, añárár maa boinaindór ijjotín ar Rengún no, Dubai gilé dó no basibóu. Kiyá? Añár bútore zodi iman zodi thík no tákile. Añár bútore iman thík táka foribóu. Ó añár zaga yían, añár nagiya háça dec yían eriyóre aññí arekkánot keéngori zaiyum? No zaiyum. No zaiyum en hoiyóre zodi tuñí zodi gaddorai gorí tíai faijjó de zodi óile, tuñí kamiyab. Tuáñre Allaye hámaka kamiyab goríbou. Toi yíanolla báiyain, aññí onorár hañsé ei mesessín share goittó saidde, úde yíanolla. Endila endila hodin hotábattára fúnile ocánti lage de yíanolla bóli, onoráre yían ekkána gorí dahái dito mone hoiyé de, onorá yíanoré mouzu, yíanoré tákiyóre, onorá Arkanor zobinoré sibi dóri, Arkanor zobinor mazé tuáñra muúmikká zaibólla kucíc goríba de. Fissá zaibólla honódin, fissá uçíbolla honó hálotor mazé kucíc nogoríba. Beiman fissá gileyó kessú noóibo, muúmikká gileyó kessú noóibo. Laráir moidanor mazé ziín niki za, iín fissá bóle zai nofaré. Éçe mori zaigói faribóu de, fiddiyóre aái nofaré. Toóu onorá tarár fúañti sáat do, onorár báiyain, onorár fuain hodún endilla laráir moidanor mazé tíyari óiye de, muúmikká zaat asé de, fissá noóçer de, onorá sogé dehór. Mok hodin beiman, ítara hobar fissá zar, hobar dár goi, hobar aiyér, tarálla iín kessú noó. Tará moilleyó jahannami, ziañta táileyó jahannami, sairó mikkálla jahannami. Toi yíanolla bóli, añár Ruáingga koumor hálotor uore e hotágin hoiyé de iínor mazé onorá fottí ekzone e hotá iínor mazé ummed goríyore nizor otónoré nize sibi dóri nizor hátiyar nize loiba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.